الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала Къуранда да билдире, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, огъар гёре, дуасына къабул болагъан, ожакъда берекет болагъан, Аллагь янында сыйы болмакъ учун себеплер бар, къардашлар. Абу Нуаймдан айтыла في الحلية عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير أن رجلا قال لأبي الدرداء. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитген, айтгъан сёзлеринден бу асгьаблар гелтире. Разияллагьу ангьу. Абу Дарда деп айтагъан Пайхаммарны асгьабасына, сыйлы асгьаблар, бугъар сорагъан, бу эсгерилген адам: علمني كلمة ينفعني الله عز وجل بها. Сен магъа бир пайдалы сёзлер айт, ай, насигьат этип айт, дей. Бир пайдалы затны, Аллагьу Таала шону булан, Аллагь янында магъа да пайдалы болуп, мени гьар бир затым алгъа барагъан кюйде, дюнья якъ, ахырат якъ, шулай бир яхшы затны айт къара магъа деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Алты зат бардыр бусурман уьстюнде гьакъ. Бириси бусурман гишиге, дей. Бир бусурманны уьстюнде алты гьакъ бар башгъа бусурман къардашына. Шо алты гьакъны бири, сагъа бир адам айтгъан заманда, сен магъа бир яхшы затны айт къара деп айтып, сен шогъар насигьат этип айтмакъдыр алтыны бири, къардашлар. Шолай шо Абу Дардагъа айтылгъан заманда, сен магъа Аллагьу Таала да рази болагъан шулай бир яхшы затны уьйрет дегенде, Абу Дарда айтгъан: экисин айтайым, уьчюсюн айтайым, дёртню айтайым, бешни айтайым деп, гьарисин санай туруп айтгъан. ثلاثا، أربعا، خمسا. من عمل بهن كان ثوابه على الله عز وجل الدرجات العلى. Шу мен сагъа эсгереген затланы, шулар булан ким гиши амал этсе, Аллагь янында уллу даражалар шо адамгъа деп айтды, дей. Биринчисин эсгерген, قال, айтды, дей: لا تأكل إلا طيبا. Арив затны тюгюл эсе, гьалал затны тюгюл эсе, сен ашама деп айтды, дей. Сен дуанга жавап бергенни сюемисен, ожагъынга берекет болгъанны сюемисен, Аллагь янында къадрунг, сыйынг артыкъ болгъанны сюемисен, Аллагьу Таала сагъа гьалал этген затны тюгюл эсе ашама, дей. Ай, сапаргъа баргъанда гёребиз, рейсге баргъанда гёребиз. Биз де юртда оьссек де, хыйлы ерлеге биз де айлангъанбыз. Европагъа да баргъанбыз, дин тутмай ерлеге де баргъанбыз. Къайда барса да, оьзю адам бир гьалал затны ашамагъа талап этсе, табып болмайгъан девюр тюгюл гьали. Балыкъ бола, йымыртгъа бола, башгъа зат бола. Къуп-къурушу гьалалмы экен, гьараммы экен, бусурманлар сойгъанмы экен, нечик экен деп айтып, шу эт зат болмаса да, бир гюнге, эки гюнге адам ораза тутуп да туруп бола. Гьали гьайван эт, тавукъ эт гьалал деп айтып, бугъар да уклон болуп къала иннемайына. Бир открытый донгуз эт зат, булай зат болмагъан сонг, гьайван эт ярай мунда деп айтып. Шулай затлар инсанны, бусурман адамны юрегине къасават бердире шулар барысы да. Я мунда бусурманлар бар, мунда татарлар бар, всё равно бир гьайван сойгъандыр, шоланы эти гелгендир деп, именно сагъа къаршы болуп къала шо сонда гьалал зат шону. Онча уллу шагьарда. Ачдан оьлемисен, дагъы зат да ёкъ буса, жанынгны сакъламакъ учун, къурсакъ тояр учун да тюгюл, о заманда да шариат ихтияр берген. Жан сакъламакъ учун, шону булан сен къаркъаранга гюч гелсе, бир аз заман къыдырып, гьалал зат табып боласан. Гёз юмуп, ярай деп айтып, шу бусурман адамгъа къыйышмай шу ризыкълар. Уьйден алып барып бола, килке къутукъ бола, не билейим мен, адам оьзю сюйсе, сюйсе, нени де этип бола гьали адам. Аллагьу Таала да кёмек эте шогъар. Гьалал затны талап этип айланагъан гишиге. Къысгъача, шогъар айта: «لا تأكل إلا طيبا», – дей. Гьалал затны тюгюл эсе ашама, дей. Шо сен ашагъан затынг сени ичинге гире, къаннга, 40 гюнге ерли ашагъан затынг сени къаркъарангда шону асары чыкъмай. Шо не зат ашасакъ, не зат ичсек, шо бизин къаркъарабызда, къаныбызда 40 гюнге ерли синге. Амма шо гьарам зат агъына, гёгюне къарамай ашап турсанг, инсангъа ачувланмакълыкъ да геле, юреги къатты болмакълыкъ да геле, ибадатгъа татыв тапмаялыкъ геле, ачувланагъан бола, не билейим мен, къалмагъар шайтан бийлей, юрек таза тюгюл, къаны таза тюгюл. «ولا تكسب إلا طيبا», экинчисин айта. Гьалал зат булан тюгюл эсе касбу да этме дей. Гьалал затны тюгюл эсе ашама дей, касбунг да гьалал болсун сени дей. Шо биз бар затыбыз, биз арив тегиш, Аллагь рази болагъан кюйде, биз юрегибиз тынчайгъан кюйде, биз болгъанны сюе бусакъ, шо машинни ролю, уланлар, бизин къолубузда. Бизин къолубузда ону ролю. Биз ону сюйсек бу якъгъа буруп болабыз, сюйсек яхшы якъгъа, сюйсек яман якъгъа. Управление бизин къолубузда. О заманда да, мен олай тюгюлмен, мен булай тюгюлмен, мени бизнесим юрюмей, шогъар бир гьайкел ёкъму? Я гьайкел де сени къолунгда, бизнесингни берекети де сени къолунгда. Бу якъда, ян якъдан къарагъан адам не этсин? Ай, гьайда, общий дуа болур, Аллагь аълам, Аллагь къабул этсе этер, этмесе этмес, Аллагьны иши о. Бусурман къардашгъа дуа аманат дегенде, дуа эт дегенде этмек о башгъа иш, этер ону бары да. Этген булан къабул боламы, болмаймы? О ери бар ону. Къабул болагъан ёлланы тутма тарыкъ бола. Нетсе шу мени этген затым зая гетмей, шону тутма тарыкъ бола. Нетсе шу иманы артагъан ёлну тутма тарыкъ бола. «ولا تأكل إلا طيبا». Гьалал затны тюгюл эсе де ашама дей, бугъар айта Абу Дарда. «ولا تكسب إلا طيبا». Гьалал зат булан тюгюл эсе касбу да этме дей. «ولا تدخل بيتك إلا طيبا». Гьалал затны тюгюл эсе ожагъынга да гийирме сен дей. Нечик геле байлавлу болуп. Гьалал затны тюгюл эсе гийирме ожагъынга дей. «وسل الله عز وجل يرزقك بيوم». Сен Аллагьгъа да тиле, шо гюнюнге Аллагь, сен Аллагь, шо гюню мени языкъ этме де, Аллагь, деп айтып дей. Арив гьалал да ашап, гьалал касбу да этип, гьалал затны да ожагъынга гийиресен ким бола? Къатынынг бола, сени къолунга къарагъан яшлар бар. Сен де ашайсан, сагъа этилинип береген къазандан чыгъып гелеген аш да арив гьалал. Бусурман къардашынга арив тёшюнг, Аллагь, бетинг ярыкъ. Шо замандан сонг тиле Аллагьгъа сен: «Аллагь, мени ризкъымны эркин эт, Аллагь, магъа берекет бер», — деп айтып. Шо гюнюнге шо замандан сонг артда сен тиле деп айтып. «وإذا أصبحت فاعدد نفسك من الأموات فكأنك قد لحقت بهم». Эртен, гече ятып, эртен болгъан заманда да сен сени нафсларынгны бир дюньядан тайгъан, бир гёчген адам бар йимик сен гьисап эт деп айта. Айры кёп, кёп сан умут этме. Аллагьу Таалагъа тапшур сени гьар бир ишингни деп айта. «فمن سبك أو شتمك». Сени бир адам сёксе де, дагъы сени булан булай сёз булан ярыш этсе де, «أو قاتلك», не де эришсе де, «فدعه لله عز وجل». Шону да сен Аллагьгъа теберип къой дей. Шо англамай сёйлей дагъы деп айтып дей. «وإذا أسأت فاستغفر الله عز وجل». Амма сен билип-билмей бир терс ишни этип къойсанг да, Аллагьдан гечмекни де тиле деп айтды дей, къардашлар. Муна шу гьадис Абу Дардадан айтылып гелген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында тарбияланып, Расулуллагьдан мен эшитген затны айтайым сизге деп, оьзюгер бизге бир насигьат эт деп айтып айтгъан заманда айтгъан сёзлери, къардашлар. Шулай болса нечик бола? Ашаву да гьалалдан буса, касбусу да гьалалда болса, ожагъынга да гьалалны гийирип дей, артда эт дуаны дей. Бу айтып къоюп болады чы, тиле Аллагьдан деп айтып. Сен гьызы булан гел, канзиси булан гел муну деп айта чы. Бу Абу Дарда бир де гьадисинде яза, дагъы, وأخرج ابن عساكر أن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه كتب إلى مسلمة بن المخلد. Бу Мухалладны уланы Масламат деп айтагъан бир башгъа сагьабагъа яза бу, кагъыз язгъан бу. أما بعد، فإن العبد إذا عمل بطاعة الله أحبه الله، فإذا أحبه الله حببه إلى خلقه. Шу алда эсгерилип гетген кюйде, шулай гьар бир затына къурашдырып, шулай Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа, Аллагьгъа мутиъ болуп, Аллагьу Таала айтгъанны этемен, гери ургъанны гери уруламан, буюргъанны этежекмен къаст этип, Аллагьгъа мутиъ болуп, бир ким къул айланса деп айтды дей. Шо Аллагьу Таала айтгъан кюйде шолай амал да этсе, Аллагь шо къулну сюедир деп айтды дей. Аллагьу Таала шо къулну сюедир. Оьзге къулларны арасында мени мутиъ къулум, таза къулум, иблисни ёлуна гетмеген деп айтып, Аллагь айрыча агьамият бередир шо къулгъа деп айтды дей. Аллагьу Таала рагьмат этедир шо къулгъа деп айтды дей. Амма فإذا أحبه الله حببه إلى خلقه. Шолай бир адамны Аллагьу Таала, оьзюгъар мутиъ болгъан къулну, халкъны арасында кимсе гишини Аллагьу Таала шолай гётерсе оьзюню янында дей, оьзге махлукъну арасында да сююмлю адам этедир Аллагь шону дей. Оьзгелени де шогъар гьюрмет этеген эте Аллагьу Таала дей. Я не яхшы адамдыр шу деп айтып. Шу адамны гёрген заманда башгъа адамлар, шуну булан саламын къолуна алмалы шуну. Я шуну булан бир аз заман эретурмалы, шуну булан сурат чыкъма, не билейим мен. Шо адамдан улкъмайсан къысгъача. Шогъар ювукъ болма сюесен, шону булан сорашма сюесен. Арекден оьтюп барамса да, я палан межитге баргъаным, я палан гиши бар, жумада бир яхшы гиши, шону гёрдюм бар дей, шондан къувана шо. Аллагьу Таала оьзюню гётерген адамны, шо алда эсгерип гетген къылыкълар булан. Ким Аллагьны гётерип, Аллагьу Таала гётерилсе дей, шо адам дей, оьзге махлукъну да Аллагь шону сюеген этедир деп айтды. Аллагь оьзю сюйген къулну, оьзге махлукъ инсанланы да оьзю шону сюеген этедир деп айтды дей. Шу кюйде яза Абу Дарда Масламатгъа, Пайхаммарны асгьабасына, Мухалладны уланына. وإذا عمل بمعصية الله أبغضه الله. Аллагьу Таала гьарам этген асси иш булан машгъул болса деп айтды дей бир адам. Терс затны эте. Ярамайды эте, гьарамны эте. О зат ярамайды эте, къарамай. Менден къайры иш ёкъ. Аллагьу Таала ачувланадыр шо къулгъа деп айтды дей. Амма кимсе гишиге Аллагьу Таала ачувланса, къалгъан махлукъну да Аллагь о гишини сюймейген этедир деп айта, къардашлар. Я геле тура шо баягъы, гёрюп болмай шо адамны. Шо адамдан инсанлар бет къачырагъан эте, къолун алма сюймейген эте шону. Эксик эте шо адамны халкъны арасында, жамаатны арасында. Аллагьу Тааланы ачувуну тюбюндеги адамны Аллагь оьзю де ачувлана. Оьзге адамланы да арасында эксик эте шо адамны деп айтды дей. وإذا أبغضه الله بغضه إلى خلقه، كذا في الكنز. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашлар, сыйлы асгьабасы Абу Дарда бизге айтгъан насигьатлар. Узакъ сёйлемеге не маъна? Шуну булан амал этсек де тамандыр деп айтып эсиме геле. Аллагьу Таала башлап магъа, сонг сизге насип этсин пайдаланмагъа, амал этмеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.